Leai se vodka, leai se cheese, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi tamatane, puipuiga aiga, se vaeane lau faasausauga e se George. Ua feoai ai le alii i le aso. Ia, se i o atu i lalo e vaavaai atu po o fea mea ua alu i ai le tama lea. Ua kama e valu kau o le isi o fuau. Oi e ke kumai ai le pusa le ulu ola le mafaufau. A ko fafie ngai ou kua nga falolo ai ou kauau. Fili mai lau i'a leaga e vave nga asa le umu. Vaku ni maa asa ola sai tu e le vai ia kumu. Maa i lau ie ofi ma le lau mango oi i sulu ae koe fili ma le lau i'a nga le wai fafo le ulu o le sumu. Maa fea le mafai nga kali e lagolago. A asa leaga o maa e ma le kaele vai sigago. Pasi mai le sasae ka poʻe fai a mama. Pe i ai ni mea nga kokoe anga poe maga'o e koe faafaga. Tolu. Alo Vite. Malo, malo le susuga. Tolu. Tau sau se mea? O le sua u. Mai vai mai le lilo e ka. Ah, na faatoa sau nei e toa taavale. Na fono. Mai o fea mea? Le fai mai, na fai mai alu ia alii, mai le la muamua. Le la alu ia alii. Tolu. O to vai ako le anga fuafua lelei a maki o a. Maki o a ngana o. Ia, kasi ane me leo, wa o le alii a. O vave vave i o le. Le alii a. Ia, le mai muamua Samoa, o le faaopoopoga o lau polokalame, o le aua o le ainiu malili. Ia, o le aso ia. Leaga ku maki aku ma le alii lea maki atu i le afioaga o Malii i le atinae o le ufi a le susuga ia Tofimalii Sini. Ia, lea ua ou sau nei ua alu. Tasi lava le mea lea leai na ou iloa lea leai na vave alu le alii lea. Lona uiga la e alu lana kulikulia e le mafai ona le faia se faalifufia o le ai aso talofa e. Ia, i le maimoa mai o le tatou atunuu, se isi faaopoopoga lau polokalame, aua le ai malili. I le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le tatou polokalame, ia o lea ua matou e taunuu mai ia i le laoa foi o le fetalaiga ia Malo ua maua, tofia o Alii o le afioaga o Malie. I lava ona talatala i le taimi ua sola lana atinae o le ufi. Atonu e taua sana faasoa, gata o le maimoaga i tupulaga lalovaoa o le atunuu, aemaise foi o le soifua atiae e taua mo se feau, ia, aua lo tatou ola atiae mo le agai i le lumanai. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga i lenei vaega o le aso. Ia, tatou tau foi faamalo lava. Malo le lagi soifua ma le soifua matagofie ua folitia ai lenei aso i le tatou laulua fesilafai ai. Faafetai foi ua maua le avanoa. Ia e le lau maua i le tele o tagata nei avanoa aua ia faalauiloaina o latou faatoaga ma mea o latou gapatia ai. Ia faatalofa atu Samoa. O le tulaga la e tulituli mai e le atunuu lau fetalaiga Malo ua maua, o lau atinae, lau silafia o le ufi. E lelei la ona ta amata mai le amataga. Fai ona e toe talatala mai le amataga po o e toe tau manatua le taimi na e amata ai na e galue i le ufi, fea foi na e maua mai ai. Ia, a o le a foi se mafaufauga na ala ai ona e faia lenei atinae? Faamolemole. Faafetai, faafetai i lau susuga. E le i faapea foi na ta galue na ta aoga i le, i lenei mea o le faiga o le ufi. Ma o le 1974, o na ou maua mai ai le mea lenei o le ufi. Masalo o lo o silasila foi nisi matai o le itulagi lea ia Aana i Satapuala. Ia o leaga o le matou toeaina toa e tolusulusi na sala i le ufi i le nuu. Masalo e silafia uma e ao sinasina o Satapuala, a ko ngā ulu sa i luma o le fale, ia e tofu lava ma le taitolu taifa ufi. E peitai la, na ave ave foi lena mea, ia ua loto leaga ai nisi matai ma faasala ai loa le matou toeaina. Ia o i ina la na amata ona ou iloa ai ma ou mautinoa loa le faiga mo le ufi. Ia, toto lava, ia o ia aso sa tigaina e eli le pu, lau mai le pulu niu. Ia na tanu lea o le pulu niu, faatoa toto le fasi ufi po o le taiulu, ia toe tapue. Ia ua alu ai alu ai, ia o lenei foi mea, o le mataiai a Samoa. Ma ua faaosofia ai lava la le mafaufau, ia o aiga mai fafo. Ma ua toe lalaga ai lea o le ufi i inei i le aiga nei o si au fanau. E malie. A taunuu mai pe fou mai aiga, o le mea lava lea, o le ufi. o le koko, ia po o se kaufolo. Peitai la, ua tago foi au ia sui le toga o le ufi. Mafaufau i le tigaina sa fai o le eli o le lua, vaeane le faafofoga, a, ia ma lau nei mea e, a o le manaia, a oo ina eli, na o le salo lava. Na o le salo lava o le kolo, a, fati le kolo. Ia a o lenei vaitaimi, ia ua sui lava foi le, ua na o le faamalu lava foi o le palapala, ia ma sulu le fasiufi. O lou iloa mai lena ma le mafuaaga na ou toa ai le ufi o Satapuala, i si ou aiga i Satapuala. Ia seia oo mai la i inei fai le toalua ma fai le fanau, ia ua le uma lava le naunau o le aiga. Ua ao mai, e taunuu i Satapuala, ia ae tausami ufi mai i inei i Malie. O le mafuaaga lena ua ou naunau ai au ia e fai le ufi. E le o faia la o lou mafaufau i se tupe. Ae ona o le mea lea o le manaomiaga aua a oo ina valaau mai o ta alu e sue le ufi, ia o le taimi lenei ua $30 le kolo ufi. Ia ae aumai, e le lava ai se aiga. O le mafuaaga lena ua ou naunau ai au e toto le ufi. A foi e omai lava le au faatau ufi a maua le $1, ia faafetai, maua si na $1 fesoasoani. O le a ta tulituliloa lau saunoaga faamolemole malo ua maua. O le totoina o le ufi, mafai ona e toe pai i le vaega lea. Le eseesega na i ai i le amataga faatoa e galue i le ufi. Ia, pe mafai foi ona faapea na faasino e le toeaina, eli le lua ma tulaga faapena. E mafai ona e toe talatala mai i le taimi lena, seia oo mai i le taimi lenei, o le a la le ituaiga totoga lea ua e suia ai? I lau lava metotia ua tele lou silafia i lea foi ituaiga mataiai a le atunuu. Ia, faafetai. E pei o le mea na ua ou toe tago ia toe fai sau aikia e toto ai le ufi. A, o lota mafaufau i le tigaina e fai lenei galuega. O le eli. O le eli, ia lau mai mea a, ina ia faaoo le pu. Ia ona tago lea o fesili po o le a le mafuaaga e tigaina e fai lenei galuega. Ia, a o le tala lena, a oo i le taimi e te eli ai le ufi, na o lou tago lava e salo le palapala, salu lava le palapala, ua fati le kolo. E avae foi le kolo, e matuai lamolemole lelei, aulelei le kolo e le pei o lenei vaitaimi foi lena a toto i le gaoa e omoomo le ufi. Ia ua ou tago la au ia fai se faiga ina ia faafaigofie. Na o le faamalu lava o le palapala i le taimi o lea faatoa tui le palapala. Tuu le fasiufi i le ogamea o le a tuu ai. Na o le faamalu lava o le palapala, ia ona sulu loa lea o le taiulu po o le kolo. Ia e moni lava la i taimi faatoa fai ai, a oo loa ina eli, ua tatago loa e fai mea na. A toe toto ua tau faalautele foi na le faamalu palapala. Ia a la e maua ai lava, e moni lava la e tau maua, ae le o maua lava le totoga sa ou iloa ai le faiga o le ufi. O le mea lea o le tanu o le puluniu e toto ai le ufi. Moni lava la e faigata ae lelei. Ia, e moni lava la e faigata. Ia, a o le manaia o le faigofie i le taimi mulimuli, lea ua ta manaomia o le a eli. Tamei mai le palai lea e te galue ai. Nisi o faiatina e ufi sa asia i tatou pokalame, e pei e faailoga lava le palai e fiafia e toto, latou mau i le le gata o le tausiga, o lona faaaogaina ma mea faapena. Ae fai ona e faasoa, o le a foi sa oe vaai ai i le ituaiga palai lea e te totoina, a o le a foi lona mafuaaga faamolemole malo mai. Faafetai lava. E tutusa uma lava ia ufi. O isi e fiafia e toto le palai gikini. O isi e fai mai lava latou o le palai maoi. Ia, o le mea lea ua i ai, o le tele ia o le ufi lea ia au, na o le palai maoi lava. Ia, o ufi foi e taua o le palai uea. Ia, a ua leai ma se palai niutini o i ai i totonu o le fanua. O le a se eseesega o ituaiga palai na faamolemole? Palai maoi, e i ai sona eseesega o le tofo o lona aano, po o le ai ona faaigoa faapena faamolemole? Ia, aua foi o le palai maoi ia, na pau lava le mea pe atoa le tausaga, a atoa le tausaga o tai loa ua maua le aano, e leai sota eli masalosalo. E eli lava ma le mautinoa, pau lava le mea ia maua le totolo, maua le aano o le ufi. A o le tele lava e i ai le palai niutini, aua e i ai lava lona taimi e eli ai. A o le palai niutini, ia pei lava o Aokuso lava, ia fika e isi i le fuata vavae. Ia e eseese lava tagata ma latou mau e eli ai le palai niutini. Fai mai le isi e eli i le tatupu. Ia o le mea lena, aua ou te le i i ai so'u so'u iloa i le taimi e fuaga o le mea lenei o le palai niutini, a, tusa e taumate. Ia o le mea lena ua ou toaga ai au ia e toto le palai maoi, ia ma le palai uea foi, se paepae ma le samasama. Ia aua e pau lava le mea ia atoa le tausaga. A ta iloa o la ua maua le aano, e le masalosalo la. Po o le a le taimi e eli ai le palai mao, ia, e eli lava, e mapo lava lona aano. Ese mai le palai niutini. Faafefea na iloa ua ono aina le ufi? Le a la oe fua e te iloa ai ua lelei le ufi i le eli? Le ufi lea palai mao. Ia, ta te tilotilo lava i le afu o le ufi. Aua o isi taimi ta te avatu e lauolaola lava le ufi e eli lava e isi o la e auolaola lava le ufi. Ia, o lau foi lena eli. Vaai atu loa ua afu le ufi, pau lava le mea ia faalua ona afu i le tausaga ma le isi tausaga. Ua matua lelei lava la le taimi lena i le eli o le ufi. Ta toe pai e le vaega lea sa fela i saunoaga. Lea lava ua e finitagaga le ufi o lau lava lea vaega lea ua tausi i le taimi lenei. Se ua e filifili ai le ufi nai lo le alu e fai lau toaga talo, taamu ma nisi mea toto, faamolemole. E pei o le mataiai lea o lea e fai mai mau toeaiina o le mau lilo. Mau lilo. A oo foi ina afatia le atunuu, ia e faaletonu le lau o le ufi, ae le o afaina le aano. A o le aofai e lavea loa i le matagi ua matausi, ia mautinoa e gau. Ia o le ulu, e maimau le palasi. Ia o le talo foi, ia e faaletonu lava le talo aua o la e tu lava i luga. Ia a o le mea lena ua ou filifilia ai au le ufi, ona o lona mafuaaga lena. O lea e fai mai le fuaitau a le aosingasina, o le maulilo. O le maulilo lea a Samoa, ia ma o le mataiai foi e fiafia i ai le tele o le atunuu. E te le i faia lea na e afea, e te le i faia se ufi ona o se tupe e maua. A o le a se faamoemoe na sa i ai? E ala ai ona e inaina e fai lea faiatoaga. O le faamoemoega lena, pei lava ona ou fai atu sau faamatalaga, ua toatele si ou aiga i fafo. O se taimi lava e fuafua mai ai, o le mea lava lea e valaau mai, faalifuufi ma le koko. Ia a oo foi la ina foi, ia o le mea lava lenei, o le ufi lava, e manaomia lava le lava o le ufi. Ia, ma se taamu e, aua o la ua maua uma lava ia le tele o vaega o mataiai ia e faatau i fafo, ia a o le ufi, ia o le mea la lena. Ae leai ni maketi o le ufi i fafo e ono maua ai se faitotoa. E tasi le e sao ai lau saunoaga, ua tele le talo ma isi meaaano e maua i fafo. Ae pei o le ufi, a. O le ufi. Ae leai se maketi e ono maua i fafo. E i ai maketi, ia ae e leai se maketi e laka i le mea lea e nofo ai latou. Ia na o luga i Brisbane le ma lalo i Melbourne le ia ae le lakalaka se maketi a latou i Sini i le mea lea latou te nonofo ai. Mautinoa a ia Malo mou so se atinae, e i ai ona faafitauli e masani ai. E le o atinae uma foi la e tutusa o latou faafitauli mo le ufi lava ia, o a ni faafitauli o lenei ituaiga atinae. Ia, leaga o le mea mautinoa o le fesili lea ua fesili atu ai Malo mou. Leaga e, e tele lava sisio a tupulaga e alai. Me e le mafai ona toto le ufi ona e a, leaga le palapala e a, e le lelei le a. Ae mafai ona e faasoa, o a ni faafitauli o le ufi lava ia i lau tau matau leaga lea ua leva ona e galue ai. Faafetai. Ia au ia ma lau galue i le ufi, e le soona faafitauli pe ona i ai se faamai. Pau lava le faafitauli, o le vaoa ma le le tausia o le ufi. Aua so o se faatoaga lava, ia o le vao lava. Po o le a lava fai mai faaletonu le palapala, ia a fua i lenei mea, lea ua 30 ma ona tupu tausaga o ou galue lava i lenei palapala. O lea lava e maua lava le, a toto foi le talo, e lelei. A toto foi le ufi so o se taimi lava. A o le pau la lena o lona faafitauli ona pei ona fai atu, ia o lea faatoa, e le i leva ona taunuu mai, a ua vaoa le tele o le ufi. Ia pau lava le mea taua o la e vagevage atu lava le, o la e maua nai aano e tali ai le manaomiaga foi o fanau ma aiga i fafo i le valaau mai. Ia a o se faamai, ou te le iloa la e au se faamai, pe faapea e pelega se ufi pe se upu foi faapea i faamai, e leai se faamai ou te iloa e au. Pau lava lena o le mea ma le faafitauli i lou iloa, o le vaoa. O le vaoa ma le le tausia o le ufi. Ia ma Ae le e i ai se sosolo. afaina ua lava fau saunoa, e i ai se afaina o le ufi ae vaoa. O le a sona, e i ai sona aafiaga i le aano ma Ia, ia, o le mafuaaga foi lena. Aua a vaoa, e oo lava i le tiapula o le fai, e faamoemoe lava i le mama. Aua a mama lou ufi, e ke iloa lelei lava. Ke iloa lelei lava le, ia le taimi la lenei pei ona tagai atu le ufi, ua tele ina vaoa le ufi. Ia e ese lava la tilotilo i le ponati o le ufi o la e mama, ese le ufi o la e vaoa. Tusa e foliga faatoa toto. Afaina le i le le maua se minerale o le ua ai uma e le vao le minerale o le mea o lea e tu ai le ufi. Ia ma o ufi foi e le tau faia nisi vailaau e toto ai. Toto sao lava le ufi ia, e le pei o le talo lea ua tele nei ina faaaoga le feteleisa ma maua ai le talo lapoa i isi ogaeleele. Ia a o le ufi, pau lava le mea e manaomia o le toto. A totoa foi la le ufi, e tautuana aua le ooina. Aua o le mea lena o isi tagata na o le toto lava tanu. Pei e musu foi na le faatau le ufi i le palepale. Ia ona fiu loa lea e faatali lea tatupu. Ia o i ina la e give up ai loa ma le isi tagata ua le fia fai ufi. Ona o le mafuaaga lena, fiu toto ufi e le ola. Ae ala ona le ola o le ooina o le ufi agai i le palepale. A tasi le ufi e te e te elia, po e ufi e eli. Faamata o le a sau toe matau fia se tupe e ono maua ai pe a faatau. Ia, e ua foi eseese lava ituaiga, ituaiga io. O le ufi lava ia e loka elia i le 3 tausaga ua atoa le 3 tausaga agai i le 4 tausaga, masalo le 2 ae le 3 ato ufi, ato ufi tetele e maua ai. Ia, nei la taimi ma le tau o le soifuaga lea ua i ai, ia ou te iloa e ova ma se 1000 ma ona tupu i se ufi e tasi. I le ituaiga eli la lena e le ua matua lelei, matua lelei le ufi. E le vala lea lea ua oo i lau saunoaga, leaga o le isi lea faafitauli. Avatu loa le tagata e faatau tau ufi, ola se tala. Fai mai se taugata tele na tau ufi. A o le a sa oe mau i ai faafaifaatoaga? Leaga e le faigofie foi, e le gata o lona tausiga, ia, ma le umi e tausi ai. E mafai ona e faasoa le vala lea. Ia, ona pau lava lena o le mea ia tatou nei e o e faatau. O le fautuaga lava, e te fua lau faatau i le, fai alofa foi i le tagata faifaatoaga. Aua ia au ia, e 7 masina tali mai le talo, po o le le atoa foi o le 7. E 9 masina tali mai le fai. A o le ufi, e 3 tausaga o e pologa e tausi le ufi, ia ona alu atu loa lea, ia ua siitai e le isi fai mai ua taugata. Ae fua foi i le tausiga. E moni e leai ni vailaau e faaalu ai, a o lona tausiga, ia e 3 tausaga. 3 tausaga e tausi ai le ufi ina ia maua lona atoa ma faafiafiaina ai le tagata faatau ufi, ia ma le tagata e ana le ufi. Aua e fai e 3 tausaga na o vele. 3 tausaga na o la e tausi e vele ma tau tapena le ufi mo se io lelei. Lea ua manino vala uma sa fia fai se fesili. Toe tasi le vaega faamolemole malo ua maua. Ou te masalo e leai se aiga i Samoa nei e le o taoto ni fanua. Ia. Ou te masalo foi e oo i tupulaga lalovaoa o le atunuu e tofu lava ma lona faasinomaga o la e i ai eleele. E oo foi la i tupulaga la e i talafatai o Apia, o la e i ai o latou eleele. A lea na manaia ia o lau faasoa i le vaega lea, e te le tigaina e tau alu e sue se ituaiga eleele e tuu ai le ufi. Na o le faamalua atu i lalo, pau lava lau mea e fai o le vele. Sala pe te alu lava e te tafao e sau vele le ufi lea, 3 tausaga ae amata loa ona e sesele. Mai ia sau fautuaga ma sau faamalosi. A o le a foi sau lui faafai togaufi, ia, po o faafatama, ma le fai atinae ia Samoa ma le faafofogaaga aemaise lava i tupulaga. Ia, aua foi le soifua galulue ma le taua foi lea la lea mataiai a le atunuu. Faamolemole. Ia, malo faafetai. Ina ne i sopolagi le tapuitea pe anu i lagi se faamatalaga e o matou tagata, ia ona faitauina lea. E le feai lava foi le uto ma le maege, a o se fautuaga i lalovao a le atunuu. Ia ua atamamai, televave le atamai. Ae o le upu moni lava e le alo se tala, e le alo foi sata upu. Pe te atamai, e te tu lava i le maketi. Vagana o la e atinae lou aiga, na alu lea o oe e faigaluega, a o la e te tua i lau faatoaga. O le fautuaga, vagana se mea e i ai se papa, aua te toto ai se ufi. Aua o lea e taunuu ai le upu foi lea e naunau i le ufi, ia ae fefe i le papa. O eleele uma a Samoa e i ai vaega e papa, ae tele lava o le eleele o Samoa e malu. Fautuaga mo outou tupulaga, faaaoga tatau lena taimi. I lou fealuai i le pasi, a faakupukupu vevesi, a la e fia ai lou tama ma lou tina. Pe lua fasi ufi, tolu fasi ufi, mafai lava ona e alu e tuu i lalo. Ia ona e tilotilo lea i ai i lona faaaogaina, fai mai ua umi tele la tausaga fai mai le la tamaloa. A o le taimi aoga, a, taimi aoga mo outou tupulaga. E tou te au foi outou i le matua lea ua i ai le soifua ma le, ma le ola i lenei vaitaimi, ma oo i le fai fanau. Pe faasino i ai fanau, o le siosiomaga lava o le aiga. Ia o le fautuaga lena mo outou tupulaga. E le gata foi i tupulaga, ia a o e foi o lo o fai faatoaga. Aua o isi pei ua agaga i le talo, fai mai e vave le talo, o le taamu. Ae aua le faatuatuanai, o le mataiai a Samoa, o le ufi. Aua a taunuu lava malo ae maua se fasi ufi ma le upitoto, o lena, e le tiga e tau fai nisi gaooga. A, ia, pau lava o lena o le fautuaga, Samoa e, ia, afai foi o le a se faafofoga mai i se le atoa ma se vaivai o le toeaina nei, ia, o lo ta lena mafaufau ma le tapenaga o le aiga, o se faaaogaina ma se mafaufau i se tupe, o le mafuaaga lena na ala ai ona tapena. Ona a taunuu mai aiga e fuafua e omai valaau mai se faalifuufi, taimi lena e leai se ufi. Ia ta alu atu i le maketi, ia, e ta te tigaina le tau o le ufi. E lea la ua ta sau loa ta ita fai, ua ta iloa, a, e tua lelei. Tua lelei lava le mea lenei o le gaoioi ma. Ia o sa matou tala lea. Malo, faafetai. Faafetai tele i le Ofisa foi o Faatoaga aua le lagolagoina o lenei polokalame. Faafetai foi mo le manatu i le aufaifaatoaga aua le matou tala, ia alofagia e le Atua, ia faatamaoaiga pea le Ofisa o Faatoaga ma ia maua le vailaau ma mea o manaomia e le mamalu o le aufaifaatoaga aua lo latou sulufai atu. Faafetai foi i lenei meaalofa, ia e le lauoo foi i tagata o Samoa ma le aufaifaatoaga. Pau lava o lea, ia momoli foi le faafetai i lau susuga i le Taitai o le polokalame, ia ma lou sui lagolago, aemaise foi le susuga i le alii pueata. Ia, ua kefa le tauala ua afe ane lenei aiga e ui lava foi ina vaoa nai ufi, ia a o lea ua vaai atu ua afe lenei aiga i le polokalame. A ia manuia tele ia laasaga ma fuafuaga o feagai ai, ia mo le Ofisa Faatoaga, ia faapea foi susuga i faafeagaiga nei, ia ma le susuga i le alii pueata. Man. E le i lau nofo se se nofo se kākau ua leai se faamoemoe ale. Ia ma sau kākau galu. Ia sau e a. Tele le mea agaga o maua nei. A o lona o le lau sau ai ke sauni ke nofo le mea lele. Mai mai lava lava i fai o lava lava fai galu. Manaia le faasoa. Ah. Pe afai na e faalogo lelei ma e faafofoga i luga i le mea ma talanoa ai ma koe. Ke iloa o le a le igoa o le palai le toto e malo maua. Ia le palai Samoa a palai maoi, lona uiga o le palai a le atunuu lenei. E sao. Feololo. O ai koe ngā palai e fai mai malo maua. Ia o le palai New King. Ia ma le palai ngā e ngā Wallis and Futuna. Ha? Wallis and Futuna. Palai la ngā. Ngā o kai ai le ke ngofo e kai o e ola ai. Mārie faasoa. Mārie faasoa. Ah. O le atinae ua leva ona soifua ma ola ai. Ah. vaai ai foi i nai tuaa ua mavae. A o le mea la e sili ona manaia, e leai ma se galuega tele e faia ai. Ona o le faamalu lava, tuu i lalo. Ia pau la le mea e fai o le vele. O le faatoaga foi, aua tiga foi ua leva ona ota faia. Ia e maua i le mea lena leaga e aumai e manaia o le aikia lea leaga e aumai e omoomo mea leaga e fai sina aoga o le mea. Ou te iloa la e la e misi ia malo ua maua le palaiga na e totoina. O le palai nofonofo. A o le manaia, o le taua, ia, sao lelei ia, tasi le matai ai a le atunuu. Ia, o le, ae susu foi la le maketi, aua ou te iloa na e te faatau soo i le maketi. Tasi lea mea toto ese le alu. Toe, e le toe taugofie. Afai la e te alu atu e taumafai e faataugofie le tau ufi lea i le maketi, lea la ua e faafofoga, 3 tausaga o tausi ma vele. A faapea la e alu atu ita taumafai e faataugofie, ia, tonu foi e taua mo oe. Soia ia e toe alu ma aitalafu. Ia vaai e le faigofie le totoina o le ufi, ae afai sau ma oe aitalafu, ia o le a la le mea o le a maua i le toto ufi? Ia, la ua tele lava lou silafia aua o lau a mea lea e fai o lou alu i le maketi e faatau. Taua, taua le faasoa e le gata mo le atunuu. Ia e taua mo tāua. Ia, o se mea e taua mo tāua. Fai sau tala i le atunuu, se la toai ai faalefufi. Ai sao lava, la malili. Maimau faafofoga le atunuu i le faasoa a le fetalaiga ia Malo ua maua, tofia o alii ia o le afioaga o Malie. I lana atinae o le ufi e pei ona asia i lana faasoa foi taua mo tupulaga lalovaoa o le atunuu, aemaise le faafofogaaga a le atunuu ia i lea foi ituaiga atinae, e le gata o le tupe maua, ia ae taua foi mo le fofoga taumafa. Malo fai mai o le, a, o le atunuu. Aemaise foi o tatou aiga malaga mai, ia e moomia le faaoso e ave, ia tama lelei lava lea o le ufi. Faafetai mo le faasoa, faafetai le faaaloalo faatoaga mo le meaalofa e pei ona tauaoina mo nei tatou fai atinae. Faafetai i le Ofisa o Faatoaga ma Faiga Faiva nei tatou paaga ia lagolagoina lenei polokalame. Sili faafetai lau maimoaga Samoa lenei afiafi. Loteleina ia faasausauga atu ai tatou feiloai i lena vaiaso. Ia ae se i faakoakoa atu le faalefufu.